Mande-mande dinginnyo ari lai, pulang-pulang baralek ko. Alah tugas nompuak, kapalo den paniang. Ari ujan pulo lai onde, dosen kadang-kadang indak manenggang pulo doh. Oi, lah payah den mangadang-ngadangan mato. Mato takantuak, tugas harus kumpuan bisuak. Baa caronyo ko yo. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10. Onde, banyak na tugas dek dosen ko yo. Manga den rancak yo, aden maleh bana buek tugas. Deh, buka-buka a yo, buka WA bosan, buka Facebook bosan, buka IG apo lagi. Onde. Deh, santuak bana den yo, buka a den rancak ko di laptop iko ko yo. Onde, agak cameh lah den caliak ka kiri. Caliak ka kanan dulu, onde, agak cameh juo den ah. Alah, alah, alah. Caliak ka ateh lah, takuik den beko ado. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang, onde, manga den manyanyi ko, mongak den. Onde mande, ado aia ah, ado aia kaleng ah, minum ndak yo? Bis minum be lalok lai, mati lah tugas ko, asai den. Pasai den mode ko, rancak den lalok lah, lalok, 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 lalok.